Nuuk imeq aappaagu matusussanngormat sulisut 50-it tungaanoortut suliffimminnik annaasaqartussanngorput. Taakkuli mittarfissuartaassami aappaagumiit sulilersinnaanissaannik Kalaallit Airportsip neqeroorfigai. Vi er lige nu i gang med en proces. Saaffiginnissimasunik soqutiginnittunillu apersuileruttorpugut soqutigineqaqaarlu. Nutaarsiassaq Nuuk imermi sulisut neqeroorfigineqarnerannut tunngasoq tikitsinnagu allamik aallarniuteqassalluta tallimanngornermi Qanorooq isiginnaarpat isiginnaarluarisi. Danskit naalakkersuisuisa Issittumi aallartitamik toqqaanerat nunatsinni naalakkersuisut piffissami kingullermi isornartorsiungaatsiarpaat. Aaqqiagiinngissutaasorlu attaveqaatitut ataatsimiititaliap naapinnerani inaarutaasumik aaqqiivigineqanngitsoorpoq. Aaqqiissutissamilli ujartuisoqarnissaanut danskit ministerianiit ammaassineq nunanut allanut naalakkersuisup Vivian Motzfeldtip nuannaarutigaa. Kunngeqarfiit immaqa Danmarkip. Naalagaaffeqatigiit siuttui ukiumoortumik naapinnerannut atatillugu nunanut allanut sillimaniarnermut illersornissamullu politikkikkut attaveqaatitut ataatsimiititaliami ilaasortat aamma ataatsimiipput. Ataatsimiinneq una annertoorujussuarmik pissarsiaqarfigaarput. Tassani angusarissaarlutik nunanut allanut naalakkersuisoq naliliivoq. Danskit naalakkersuisuisa Issittumi aallartitamik toqqaanerat nunatsinni naalakkersuisut piffissami kingullermi isornartorsiungaatsiarpaat. Avoqqaaralugu. Taannalu pillugu januaarimiilli oqaloqatigiissutigisalerpaat. Aallaqqaataani periarfissat tamarmik matoqqapput, ullumikkullu periarfissat taakkua aaqqiissutissamik ujarlersinnaaneq taanna oqariartuutigineqarpoq. Issittumi aallartitap nunatsinneersuunissaa naalakkersuisut danskit naalakkersuisuinut piumasaraat. Maannamulli suli tamanna anguneqanngilaq. Jamen, det er, fordi vi har en uenighed her. Aap, isumaqatigiinngissutaqarpugut, tamannalu pillugu qanoq sulinerput ammasumik oqaatigiinnarsinnaavarput, kisianni aamma isumaqatigiippugut aaqqiissutissarsiussalluta aaqqiissutissarsissaagullu. Lars Løkke Rasmussen KNR-imut ippassaq taama oqarpoq. Taannalumi Kalaallit Nunaannit piumasaqaatit pillugit isumaqatiginninniarnermi aaqqiissutissanik isumassaaleqinnginnerarpoq. Taamaakkaluartoq suli inissiinatik taassuma aamma oqaatigaa. Allaqqavoq dialogi nanginneqassasoq. Aaqqiissuteqarnissarlu piffissami qaninnerusumi pinissaa nunanut allanut naalakkersuisumit piumasaqaatigineqarpoq. Naalakkersuisummi utaqqiinnarsinnaajunnaartut taassuma ataatsimiinnermi oqaatigaa. Nunat avaqqunneqarnera tassani uagut naammaginngikkipput killissarlu tassani titarneqartoq. Taannalu ersarissumik paasineqarpoq aammalu suleqatigiinneq ingerlaqqissappat uagut piumasatsinnik naalaartariaqarnertut massakkut tusaavaat. Issittumilu aallartitap nunatsinneersuunissaa anguniartuassallugu naalakkersuisup oqaatigaa. Ila nunarujussuarmik nunaqarpugut kisianni aamma ilisimasariaqarpaat uagut peqatigiinngikkinisugut. Ataatsimiinnermilu piumasaqaatitik pillugit tusaaneqartutut Vivian Motzfeldt misigisimavoq. Tassa isumaqarpunga ersareqqissaartumik naalagaaffeqatigiit iluanni paasineqartoq Issittumi uagut kisitta Issittormiortaagatta naalagaaffeqatigiit iluanni. Naalakkersuisullu danskit naalakkersuisuinut piumasaqaataat naammaginartumik naammassineqanngippata Issittoq pillugu eqqartuisoqartillugu naalakkersuisut killiliissallutik oqariartorsimapput. Uagut peqataanngikkitta taava uagut sinnerlugit oqaaseqassanngillat. Oqaloqatigiinnerit qaqugu nangeqqissanersut illuatungeriinnit oqaatigineqanngilaq. Piffissarli sukkanerpaaq atorlugu aaqqiissoqarnissaanut isumaqatigiittoqarnissaa piumasaqaatigisimallugu nunanut allanut naalakkersuisup Vivian Motzfeldtip KNR-imut ilanngullugu oqaatigaa. Peqqarniitsumik pinerluuteqarsimasut sakkortunerusumik pineqaatissinneqartalernissaat inatsiseqarnermut ministerip Københavnimut angerlaruni misissorniarlugu KNR-imit apersorneqarami tamanna oqaatigaa. Og vi lytter rigtig, rigtig meget til Naalakkersuisummi tamanna kissaatigaat. Pineqaatissiineq Kalaallit Nunaanni pinerlunneq pillugu inatsimmi ukiunut qulinut sivisunerpaaffissalerneqarnikuuvoq. Pineqaatissiinermut killigititaasup ukiuni quliniit ukiunut 16-inut sivisunerpaaffissalernissaa Naalakkersuisunit 2019-imili kissaatigineqalerpoq. Tamannalu inatsiseqarnermut ministerip pimoorullugu tusaaneqartoq oqaatigaa. Nuummi ataatsimiinnerni najuuffigisanni kissaat saqqummiunneqartoq peqqarniitsumik pinerluuteqarsimasut sakkortunerusumik pineqaatissinneqartalernissaat soorunami sukumiisumik misissorneqassaaq, Peter Hummelgaard oqarpoq. Vi begynder at kigge på det, så snart at jeg er tilbage i København. Danmarkip ministeriunerata Mette Frederiksenip naalagaaffeqatigiit Nuummi ataatsimiinnerannut atatillugu eqimattat spiralilersuisoqarsimaneranit eqqugaasimasut inatsisigullu ataataqanngitsut pingasunngornermi unnukkut akerliussutsimik takutitsineranni tusarnaarpoq. Ministeriunerullu nunasiaateqarnermi tarnikkut ikiliisoqarsimanera aamma nassuerutigaa. Må jeg ikke sige først og fremmest tak for, at I er kommet? Danskit kalaallillu ukiut ingerlaneranni atassuteqaqatigiinneranni ilungersunarluinnartunik pinerluuteqartoqartarsimanera kukkuluttortoqarsimaneralu qularutigisinnaanngilara. Aamma naak ullumikkut inissisimaneq soorunami allamiikkaluartoq, ministeriuneq akerliussutsimik takutitsisunut taama oqarpoq. Akerliussutsimillu takutitsisut danskit naalagaaffiannit utoqqatserfigineqarnissartik kissaatigaat. Kisianni taakkununnga utoqqatsertoqassanersoq Mette Frederiksenip qulakkeerlugu oqaatigerusunngilaa. Piffissap ingerlanerani kukkusutaasimasut tamarmik utoqqatsissutigineqarnissaannik isumaqanngilaq, ministeriuneq KNR-imut taama oqarpoq. Nunatsinni imeruersaatinik nioqqutissiortoq Nuuk Imeq ukiup naanerani matusussaavoq. Tassanilu sulisut allanik suliffissarsiortariaqalissapput. Kalaallit Airportsilli aamma mittarfeqarfiit Nuuk Imermi sulisut ikiorniarlugit suliffissaannik nutaanik neqeroorput. Kalaallit Airportsimi pisortaq Jens R. Lauritsen suleqatinilu ulluni makkunani ulapaaleruttorput. Vi er lige nu i gang med en proces. Saaffiginnissimasunik soqutiginnittunillu apersuileruttorpugut soqutigineqaqaarlu. Udvist interesse. Nuummi mittarfissuassaq pilersaarutit malillugit 2024 naanerani naammassineqartussaavoq. Kalaallit Airportsimilu aamma mittarfeqarfinni 2024 aallartinneraniit sulisussanik ujaasileruttorput. Sulisussammi 60-it missaanniittut amigaatigineqarput. Er jo, når vi åbner de nye lufthavne. Mittarfissuaq ammarpat suliffissat amerlapput, sullissisussat pisiniarfimmi aamma saaffiginnittarfimmi sulisussat pineqarput. Kisianni aamma isumannaallisaanermi sulisut kiisalu teknikkimik suliaqarnerusut. Soorlu maskiinarsuarnik isumaginnittussat pisariaqartinneqarput. Nuuk Imeq 44-nik sulisoqartoq Nuummi nunani tamalaani mittarfissap ammarnerani matusussaanera nalaatsornerinnakkut suliffeqarfinnut pineqartunut ajunngilluinnartoq, Jens R. Lauritsenip oqaatigaa. Det gode Suliffeqarfinnut marlunnut ajunngitsorujussuuvoq, ukiut nutaamit aatsaat pisariaqartilissavagut, Nuuk Imerullu matunissami tungaanut sulisutik paariinnarusuppaat, taamaalilluni tamatsinnut iluanaarnertut taaneqarsinnaavoq. Nuuk Imermi mittarfeqarfinnilu suliassat assigiinngikkaluartut suleriaasiat assigiingajapput. Nuuk Imermilu sulisut mittarfittaassami sulilissagunik piukkunnaateqarput. Det er jeg faktisk ikke i tvivl om. Piukkunnaateqarnerat qularinngiluinnarpara, eqqaamassavarput Nuuk Imeq suliffeqarfiummat inuussutissaleriffiusoq, taamaalilluni inatsiserpassuarnik malitassaqarpoq nakkutilliisoqartuarlunilu, aamma mittarfeqarfinni taamaappoq. Processerne og procedurerne minder meget om hinanden. Nuuk Imermilu pisortaq Bernhard Christensen qujamasuppoq. Jamen, det er vi meget, meget glade for. Nuuk Imermiit nuannaaqaagut qujamasullutalu 2024-llu aallartinnerani sulisussanik pisariaqartitseriarmata tulluaannarporluunniit. Det er et super godt match. Nuuk Imeq Kalaallit Airportsilu qaammatip ingerlanerani isumaqatigiissutiliorumaartut pisortap ilimagaa. Mit bud vil være, at Nuuk Imermi sulisunik siullernik sapaatip akunneri marluk imaluunniit pingasut iluanni isumaqatigiissusiornissarput ilimagaara. Nuummi mittarfissuartaassap suliarineqarnera 2019-imili aallartinneqarpoq. USA-p præsidenterisimasaa Donald Trump allakkanik isertuussanik angerlarsimaffimmini toqqortaateqarsimasutut paasisaalluni unnerluutigineqarpoq. Retssag. Han er blevet tiltalt for snesevis af Pisoq una ilungersunartuusoq Trumpilu USA-mi aappaagu qinersisoqartinnagu paarlaarussaaratarsinnaasoq DR-ip ilanngutassiortua Stephen Kratz naliliivoq. What's happened? I'm an innocent man. I'm an innocent person. Trumpip unnerluussinerit isertugaatinik passussisimanermilu tunngassuteqartuusimassasut inoqatinut attaveqatigiittarfiutimini Truth Socialimi nammineerluni allaaseraa. Trump pisuni assigiinngitsuni arfineq-marlunni unioqqutitsisimasutut eqqartuunneqartussaasoq suliamik paasisimasaqartoq kinaanerminillu isertuussisoq nutaarsiassaqartitsivimmut Reutersimut oqaluttuarpoq. Ukrainemi Kakhovkami sapusiarsuaqaartinneqareersorlu illoqarfeeqqami Novodretnivimi qarsutsinersuarmi dronimit videoliat oqartussat ullumi saqqummiuppaat. Kakhovkami sapusiaq sapaatip-akunnera una aallartittoq qaartinneqarpoq. Sapusiarsuaqaartinneqarmat inuit pingasut ajunaarput, inuilli tuusintilikkaat qarsutsinerup kingunerisaanik najugaannit qimagussuunneqarput. Nunamilu sorsuffiureersumi qarsutsineqarnerani inuit ikiorneqarnissaminik pisariaqartitsisut ikiorniarlugit nunani tamalaani ikiuiniaqatigiit ikiuutaasinnaasunik nassiussuipput, soorlu maani Røde Korsip Tysklandimi immikkoortortaqarfianiit. Dort werden vor allem gerade Trinkwasser benötigt und Hygiene. Imermik imerneqarsinnaasumik minguitsumik pisariaqartitsisoqarpoq. Aammali eqqiluisaarnermut atugassat pisariaqartinneqarput. Taakkua ilannguppagut. Imiisiviit eqqiluisaarnermullu atortut 13 tonsit sumiiffinni pisariaqartitsiffiusuni atugassat nassiuppagut. Discgolferneq sunaasoq nalunngiliuk? Nunatsinni illoqarfinni sisamani, tassa Qaqortumi, Nanortalimmi, Narsami Aasiannilu discgolferluni unammiuaarnerit takussaasalissaguniarput. Qaqortumi marlunngormat discgolfittaarput, taannalu atorluarneqalereerpoq. Igen Grønland mål. Louisa Kolby Ernertillu Uno siornatigut discgolfertarsimanngillat. Tusaaqaaq qanittukkut arnaleq. Taava nalugaluarpara sunaanersoq takorusukkakku. Nå, aatsaat tassa tusarparput manna ammaanersoormata. Nuannersisoortitseqqappullu. Tassa maannakkut pingajussaat maanngartareerpugut. Maanngartalereerpugut. Silaannarissakuluarluni nuannersukuluuara. Ja, nuanneqaaq. Discgolfertartoq Danmarkimeersoq Martin Spliid suleqatinilu nunatsinni discgolftarfeqalernissaanik suliniuteqarnerisigut Qaqortumi sunngiffilerisut ikiortigalugit discgolfertarfiliorput. Miloriuttagaq frisbee miloriunneqartarpoq. Golfernermilu maleriuagassat atorneqartarput. Apuussiffissat imagittut qulingiluat frisbeemik ikisiffiginiartariaqarput. Ammaanersiortoqarmat Louisakkut aamma peqataapput. Uno pilerigersuarami reklame takillugu. Pilerisarit takillugu. Taava tassa peqataajartorpugut. Qanippa? Nuannersorujussuuvoq, nunameeriarama aamma silamiilluni. Pinngortitami nuannarillugu nuannersorujorujussuuvoq. Ikisiffiginiagassat qulingiluaammata Louisa misileeqqaarami sanneqqasimagaluarluni massakkut sungiussilereersimavoq. Soorlu maanngaanniit aallarteriarluni siulleq ikisiffigigaanni. Taava allaqqasarpoq tullia aallartiffissaq. Taava katillugit arfineq-sisamat alanngorsuarmik ingerlaarujoorluni pisuttuarujuutaa. Qanormi taava sivisutigisumik frisbee apuuffissaanut apuunniartariaqarpa? Asik eqqarsaatiginnginnakku, immaqa halv time pajaasimassaaq ingerlaarujoorpugut. Apeqqutaaqaaq qanoq eqqissiivilluni pinerluni, sukkalaarnerluni. Ii. Louisallu discgolferneq aatsaat pingajussaa misilikkaluarlugu allanut kajumissaarisinnaaneqarpoq. Uuma nuanneqaaq. Ilaqutariilluni silameerujoorluni pinngortitameerujuutaa nuannersukuluuvoq. Kajumissaaritiginaqaaq. Nanortalimmi Narsamilu discgolfertarfissat naammassineqangajalerput, Aasiannilu aputaaruppat sikulu aattulerpat aamma suliarineqassallutik. Apullu Aasianni qanoq aattulertortigissanersoq silassamik ilimasaarummi tassuugu takuneqarsinnaavoq. Soorunami illoqarfinni allani silassamik ilimasaarutit aamma saqqummiunneqassapput. Aliikkutassiaanerusunittaaq KNR1-imi KNR2-milu isiginnaagassaqassaaq. Aqagu arfininngorneq Angaju Lennert Sandgreen saqqummiisoralugu uani kanalimi toqqaannartumik arfineq-pingasunut aallakaatitsisoqassalluni. Assammillu arsarlutik VM-imut angunniuttut KNR2-kkut aamma arfineq-pingasunut toqqaannartumik malinnaavigineqarsinnaassapput. Qujanaq isiginnaarassi, sapaatip akunnera naalluarisiuttoq.